So this year we have three things. It's a year of learning, it's a year of growth, and it's a year of building community. So it's three things. Siyafunda kulo nyaka. Siyakhula and siwumphakathi, and siwumphakathi ohlukene kabili. Sizokwenza impact emphakathini, but before senze impact emphakathini, we need thina sodwa sibe yi-community. So sisodwa sidinga ukuba ibandla elazanayo, elinakanayo, elikhulumayo, elazanayo. Niyangi-understand, bazalwane? So we need to build a community. So there is quite a number of things esizozenza ukuze, so ama-initiatives esizowenza will be around these three things. So there is a lot of learning ezokwenzeka kulo nyaka, and we encourage, kusasa nje kukhona i-training eqalayo i-run Haggai. There will be more. The Bible studies aqalile towards the end of the year. Besingakamemezeli kakhulu because we're still finding our feet. You will see programs zethu azobe khuluma ngokufunda kulo nyaka, but more importantly, wena-ke, wena hamba ufunda. Go and study, go and register, go. Awumdala, I'm sure khona una-23 ubona usemdala usenaqala iphupho lakhe. Let me tell you, you missed ukufunda una-19 for whatever reason, but even at 30, at 40, you can still start. Awutshela umakhelwane ukuthi asamsofunda, makhelwane. Ukufunda-ke kuhlukene kazigaba zimbili. Ukufunda khona, ukufunda where you ufunda for a qualification, kuphinde kube khona ukufunda where ufunda for a skill. Now, ukufunda for a skill, you can teach yourself something, especially through internet. By internet ngiqonde YouTube, bazalwane. Sipheka ngo-YouTube. Not long ago ngangapheka i-oxtail. Yeah, believe it or not, the best oxtail abakubayidla ekhaya. Mihani bamba manga. Oh, you're not getting no ice cream, bro. No ice cream for you. Umuntu onamanga uyena, ngoba wathi, "Baba, this is the best oxtail I've ever eaten," and the next thing usethi wawungishayashaya kanti. So not long ago ngike ngapheka for 5 hours i-oxtail lapha ekhaya. Ngangiyifunda, ngifundiswa u-YouTube, angizange ngiye esikoleni. Ngabheka ku-YouTube, ngabheka ku-TikTok ukuthi oxtail iphekwa kanjani before ngize ngiye khona. So ngizama ukuveza, abazalwane, something ukuthi there is platforms which are a blessing, which can actually become a blessing to you. You can become a plumber kusasa just by learning. Ungahambe phela uthi usu-qualified plumber, isho ukuthi uyazama. Okay, so you can become anything you want because there are kunama-platforms manje azokwazi ukufundisa something. Ekho uzothi akasebenzi, ngoba umbuzo engizokubuza wona, yini ozifundisa yona? What skill do you have? Ngeke ungitshele ngo-matric wakho. What skill do you have? If ufuna i-internet, iza la esontweni. We have unlimited internet. Hhayi ukuthi uhlale ku-social media, ungene ku-internet uthi ufuna ukuzongena ku-YouTube because ufuna ukufunda, ufuna ukungena kuma-courses kokhoza. Kulo nyaka akekho ozohlala engasebenzi because siyafunda. Sesikhuleke kakhulu, bazalwane. UNkulunkulu selinde thina. Cela ukuphinda, ngicela ukuyiphinda le. Khona into engibhalile this week on social media, ngithi as abazalwane asinqele ukuthi, "Inkosi, I'm believing you for a breakthrough." Uyasebenza, uhola R15,000 emsebenzini, kodwa imali indlela oyisebenzisa ngayo reckless. What breakthrough are you waiting for? God has given you a breakthrough ya 15,000. You've prayed for a breakthrough, but God has given you a breakthrough. All he needs you to do is to become financially disciplined kulo R15,000 and. Thatha u-5000, u-R2000, ubeke. At the end of the year, angifuni ukuphinda into eyodwa. Hamba ubheke isermon yami ku-YouTube engishumayela kokugcina ngesikhathi ngisanidubile. Nginidube for 3 weeks, ngahamba, ngaphuma kunina, ngaphuma ngampela kunina, ngathi laba ngiyaphuma kubona. Nanamhlanje cishe ngangeze khathi ngibabona ngoFebruary. So the issue is you can learn, everyone can learn something, bazalwane. You can learn something new. Ngicela ukukhuluma nje something. Yazi ngisazoshumayela, ngingancama ngingashumayeli, ngikhulume ngale nto nje kuphela. Yazi ngendlela esinenkinga ngayo. Yazi uma ungasebenzi, uyinsizwa, hamba uba yikhagadi. No, uyalahla. Awukawufuni ngokwanele umsebenzi. Uma usakhona izinto obona ukuthi azikho right for you. You are not hungry enough for money. You are not ready for the next level uNkulunkulu afuna ukubuyisela. Mhlawumbe ngesikhathi useyikhagadi usanikezwe u-R2, uphuma no-120 at the end of the day noma no-R300. Kukhona ozokubona bese umtshela le qualification onayo noma ngevision onayo ngempilo yakho. You're not hungry. Uma kusenza izinto sayikhetha, usakhetha usa kanja, ukhetha kanjani ulala ungadlile? Ukhetha kanjani? Awulikhona, bazalwane? Ukhetha kanjani? How do you say I'm unemployed uyinsizwa yakwabo? Engabe uyahamba oshiswa ilanga lapha. Ube ikhagadi. Amakhagadi aphethwe abantu bangaphandle. You know why? Because the locals aqhela. Iy'thuthuthu u-Checkers 6060 kucela abantu bangaphandle, hhayi ngoba beprefera bona, ingoba nina niyaqhenya. Kulo nyaka ngishintshile. Kulo nyaka ngikhuluma iqiniso elizokwenza ube uncomfortable. Kulo nyaka I wanna challenge you to a point yokuthi uyashintsha, because izwi, bazalwane, kufuneka lisishintshe. The word should change us. Uthi Romans 12, ingqondo zenu aziguqulwe. Kade qale uPaula ekhuluma ngegrace, wathi now that uJesu sewenza umsebenzi, enzani njani manje? Sekumele kube khona ilevel elandelayo. Your spirit man has been transformed, but now ney'ngqondo zenu sekumele ziguqulwe. Usho kanjani ukuthi awufuni ukwenza ukuthi uzolahlana ulala ungadlile? Uzolahlana une-under yodwa edakile ebomvu, yayibomvu isinamakhalaza, ayisaziwa nekhala ukuthi njani. Ulokhu ushintshana nayo ekuseni. Ninjani, bazalwane, manje? We need to be hungry. Mina ngangishaya isicaba, conductor, angalahli in order to make money, to get to where you want to get to. Udinga ukukhohlwa ukuthi abantu bazothini. So this year siyafunda-ke, bazalwane. This year ukuze sigrowe. You're not gonna grow without learning. So this year is a year of learning. Shall tell your neighbor and say, "Siyafunda kulo nyaka." So this is a year of learning, this is a year of growth, ngoba we're gonna grow uma sesifundile, not ngoba ufunde ngokwe-qualification kuphela. Qualification is important. So if you can register, go to UNISA, go to anywhere you can go. Uma usebenza, uma ungasebenzi, hamba ufunda. NSFAS ukhona, TVET colleges akhona. You're not old enough, you're not old ukuthi ungafundi. Angitshela umakhelwane, sasami sofunda kulo nyaka. So it's a year of learning. Funda nje, abantu abavilaphayo. Funda. Tshela umakhelwane ukuthi asifunde, ngasifunda, asifunde. Na bogogo batshele abantwana manifika emakhaya ukuthi kuyafundwa. Number 2, siyagrowa. Ugrowa spiritually, there is spiritual growth, there is financial growth. I-growth is all sorts of growth oyidingayo. Mhlawumbe ufuna ukugrowa in wisdom, mhlawumbe ufuna ukugrowa ebhizinisini, ufuna ukugrowa in your career, but it's a year of growth this year. But ngifuna siqale sibe conditioned engqondweni, siyafunda kuqala. Siyafunda, siyagrowa, and then building a community. Amen, bazalwane. Okay, are we clear? Asihambeni ke sezweni, sisezwini namhlanje. Elizokwenza ube uncomfortable. Awungitshele umakhelwane, uzoba uncomfortable. Mtshele umakhelwane, say you're going to be uncomfortable. Titus 2 verse 11 and verse 12. For the grace of God has appeared that offers salvation to all people. Izwa, umusa kaNkulunkulu ufikile, wasewenza njani? Wanikeza bonke abantu insindiso. Ufisa bonke abantu basindiswe ukuze benze njani? Balamukele iqiniso. Okay, bafinyelele. This grace, what does it do? It teaches us to say no. Shout and say no. Shout and say no to ungodliness and worldly passions and to live self-controlled, upright and godly lives in this present age. So Paul ubhala lencwadi, ubhalela uTitus. Titus babeqale naye ibandla laseCrete. Crete still exists namanje. It's an island engaseGreece. So he says, "Titus, I'm getting feedback ukuthi kuneyinkinga ebandleni laseCrete." Now, so Paul is writing this ukuresponda to the issues that were the church was facing. One of the issues that the church was facing was structural problems, the way they do things, it was very unstructured. The second issue that they were facing was immorality. The third issue that they were facing was ukuthi people were very dishonest, beqamba amanga. So in the church, the culture of ukuqamba amanga and the area, the community, was just something normal. So it had become cultured in the area of Crete, in the island of Crete, that nje uzoshayashaya abantu, ube dishonest, ungathembeki, uqamba amanga, etc., etc. So these are the three things. So structural problems was the first issue. Second issue was immorality. And the third issue was the culture of dishonesty that had infiltrated the church of Crete. So Paul is writing to the church saying, whilst grace has done work. So Paul, it is the same Paul who wrote in the book of Romans, teaching us about umsebenzi womusa. He tells us ukuthi the book of Romans chapter 1, "I am not ashamed of the gospel, ngoba it is life," and he articulates it. And then he goes and explains the challenges ibandla laseRoma elibhekene nayo. He then goes to the further chapters and explains ukuthi we have all sinned. I think it's chapter 3, verse 22. We have all sinned and fallen short of God's glory. In chapter 4, he dives deeper into the issue of sin and the challenges. And in chapter 5, he then tells us ukuthi there is a solution, and that solution, igama layo Jesu Christ. And what Christ has achieved for us is what umfundisi uDelo was speaking us earlier, the finished work, umsebenzi ongasalelwe yilutho. And our responsibility, all we need to do is to enter into rest. As we rest, then Paul begins to explain in the book of Romans. He says, "Uma senisindisiwe," your spirit man, he articulates it even better in the book of Corinthians, and he talks about uba isidalwa esisha. Masethi usuyisidalwa esisha, yini edalwa kabusha? Akuwona umzimba ngabe ngine six pack, bazalwane. Ngithe ukugaina kancane, I gained about just 2.3 2.4 kg ukhisimusi. Msana ukungijaja ngomkhaba wami, phumani kumina. Okay, and then Paul says, no, asitholi imizimba emisha masisindiswa, asitholi even ingqondo ezintsha masisindiswa, kodwa masisindiswa sithola umuntu wangaphakathi omusha. He articulated nicely in the book of Corinthians, but in the book of Romans he then explains ukuthi introduces the concept of a spirit man, and he says uma ususindisiwe, into edalwa kabusha umuntu ongaphakathi. He then says lo muntu ongaphakathi uyena ekumele simlalele uma sesindisiwe. So now Paul says uma usumntwana kaNkulunkulu, ususindisiwe, awuhambi ngenyama. He goes further in the book of Galatians. He then explains the works of the flesh and the works of the spirit. He says the works of the flesh, he tells us ukuthi the works of the flesh produces the following. He explains it in detail. You'll get it in the book of Galatians, chapter 9. But he then goes to say, but the fruit of the spirit, what is the fruit of the spirit? The fruit of being led by the spirit. The spirit man that he had introduced to us in the book of Romans, after having told us in the book of Corinthians that umuntu ongaphakathi udalwa kabusha, uma umuntu enguKristu uyisidalwa esisha. Therefore, now that uyisidalwa esisha, awusaholwa inyama, usuholwa umoya. So Paul is talking to Titus, saying, tshela ibandla laseCrete ukuthi alingaholwa inyama ngoba selithemba ukuthi umusa usuwenzile umsebenzi. Ali lalela bazali, asiphileni ukuya ezulwini. Simchaza ukuthi ngiqonda ukuthi asiphileni ukuya ezulwini. Lalela, noma ungona namhlanje, uzoya ezulwini kusasa. Hawu, ithi ngiphila. Asingeni ngemsebenzi ezulwini. Asingeni ngomsebenzi, asingeni ngokuthi usebenze kangakanani. Ezulwini asingeni ngomsebenzi, okay? So ngifuna ukwenza kube clear, we don't perform for God ukuze sikwazi ukungena ezulwini. Kodwa uPaul is saying yize singangeni ngemsebenzi, uthi-ke in this present age, uma sesisindisiwe, lo the very same grace esiyamkele ngomusa is the very same grace. What is grace? Grace is not anything, but grace is who? Grace is Christ. Grace is Christ uqobo lakhe. Uthi imali bazalwane, uthi in the book of Romans, uthi uMoses wafika nomthetho, kodwa uJesu wafika ne-grace and truth. In other words, igama lika-grace usuke ukhuluma ngoKristu uqobo. It's a person of grace. It's not it, it's a person, umuntu igama lakhe uJesu owenza wonke umsebenzi. So usethi ke lo Jesu osinikeze umusa wokuthi sisindiswe is the same Jesu osinikeza amandla okuba sikwazi ukuba disciplined. Awunikhona ekuseni? So lo Jesu osinikeze, osenzela umsebenzi eCalvary, wasipha umusa ukuthi sisindiswe, uyena futhi onamandla okuthi asilekelele. So uKhambule uthini namhlanje? UKhambule uthi njengebandla laseCrete, we have grace that teaches us. We have uKristu osifundisayo. Usifundisa kanjani? Remember, usifundisa kanjani? Uthi bathi abafundi bakhe in the book of John, you'll read the book of John mawufika ekhaya. In the book of John basethi, uthi ukuqala konje kuJohn 14, uJohn 14 uthini konje? Inhliziyo zenu, ebese ethi ke anginishiyi nodwa. Uthi ngiyahamba, kodwa ngenza njani? Anginishiyi, kodwa nginishiya nobani? Nobani? Nomthokozisi. Ongubani igama lakhe? UMoya Oyingcwele. UMoya Oyingcwele ukuphi manje? Uphila kuthina. I'm trying to pull all the teachings, but uMoya Oyingcwele ukuphi manje? Uphila kuthina ngaphakathi. Njengoba ephila kuthina ngaphakathi, it is him, the spirit of grace lo osisizayo. Is kulula nje uvula uhlala esonweni, uthi yazi uthini, mina I'm under grace. Kulula nje ukuthi ublame uNkulunkulu ngey'nkinga zakho because you are under grace. Discipline, i-discipline asiyitholi nge-self effort, siyithola ngokuya kuyena. I-discipline asiyitholi ngokuthi siperforme, senze and lale ithi ngikutshele, mawusathi, hey, ngifuna ukuba disciplined financially this year because Kwayona i-lack of financial discipline, it's a curse. Ngicabanga mani uma umjolo wakho osuhleli kuwona permanently, usu-comfortable kuwona. Ayi, kulo nyaka ngishintshe kakhulu, ale ngelinye igiya. Khuleka ngisenkosi, nangu umfana ngiyamthanda, akangishade phela, because lento engihleli la angiyithandi. Ayi, namhlanje ngishintshe kakhulu, bazalwane. I want to be practical. Uma I can give you 20 examples and you can see where I'm going. Where I'm going is umusa kaNkulunkulu ukwanele ukuthi ukushintshe. Umusa kaNkulunkulu ukwanele ukuthi ukwenze njani, bazalwane? Ukushintshe. Uthi uJesu enza umzekelo, I think it's John chapter 4, angisakhumbule kuphi. UJesu enza umzekelo, uthi izwi lafike lahlala endleleni. Endleleni, angithi siyazi bona ukuthi akupenetrate lutho ngoba kuyahamba abantu. Endleleni, so endleleni angeni lutho because kuhamba abantu. So uthi ke izwi, iseed yafika yahlala endleleni. Mayihlala endleleni, kusho ukuthi ngeke izokwazi ukupenetrate, ngeke izokwazi ukuphuma, ngeke izokwazi ukuba fruitful. Then usenze isibonelo esilandelayo, uthi esilandelayo yahlala in a thorny, ishoni phela nini nasesiZulu, emeveni. And then I can't remember sesithathu, I think there were four. Esithathu enjani? Edwali. Okay, niyasazi isitori, bazalwane, but the point engifuna le understand is ukuthi izwi alithi uma lihlala, lihlala emhlabathini ovundile. Inkinga yamabhetri le namhlanje. Ahlale emhlabathini ovundile, liqhume, likushintshe. Ingakho uma ngiqala ngithi izwi lahlaba inhliziyo yami. Asingaba abazalwane izwi elingasapenetrate kubona because we are. So Paul is talking to this church because he can see the church is getting out of hand. Uyabona ukuthi ibandla liyaphuma esandleni. So he says, angibakhumbuzi ukuthi baholwa umoya. Angibakhumbuzi ngokuthi umusa umsebenzi awenzeni. Yabona, in chapter 3 he even reminds them of the work that was accomplished at the cross. I'm here to remind you. Masi invoke, say sithi masikhuluma nge-freedom eSouth Africa, ukuthi kwachitheka igazi ukuze sithole le nkululeko. Ngizonikhumbuza, ukuze sithole lo musa kwachitheka igazi. Asingawuthathi kancane. It's an amazing grace. Christ. You've got to picture it. For you to understand it, engizama ukuyisho namhlanje, you've got to picture a king. King Misuzulu, he's not even anything compared to Christ, to the kingship. But asithathe uMisuzulu. Thatha uMisuzulu ohamba nama-bodyguards ney'moto probably eziwu-8 or 10. Nkosi, Silo. UMisuzulu athi, ngiyasuka la ngiye esigodini, kunabantu basesigodini ekumele ngiyobafela. The lowing bahlala emzini yodala, mhlawumbe babukela phansi ngoba wena ungcono kunabo, maybe ufundile, abafundile, abalutho ngokwestatus, kodwa hambe uMisuzulu athi ngofela abantu basesigodini. Ukhona izwa into engishoyo? That's the work of grace. That's the work that Christ achieved for us. And ashiye ama-bodyguards akhe. Athi ngiyekele namhlanje, ngizogibela itekisi, ngihambe ngisuke kaNongoma ngiye esigodini. Afike ashintshe eThekwini, athathe yaseMaritzburg, ashintshe e-taxi rank. Bathi abantu, kuba uMisuzulu nje lona. Bathuke, kodwa qhubeke. Mayifika esigodini, fika athi, "Ngizofela nina la." Afe, ashawe, ushiye ubukhosi bonke bakhe. You've got to understand the work of grace. You've got to understand there's no greater love you will ever get empilweni yakho. There is no greater love. Alukho uthando uyolithola oludlula lolo. I know uthando njengamanje ulumeasure ngabazali bakho. Mhlawumbe uthando njengamanje ulumeasure ngobaba kaboy. Let me tell you, ubaba kaboy uyakuhlupha namhlanje, uyakuthanda kusasa. Lalela, akalutho compared to the love that Christ has for you. God loves you. God loves you unconditionally, that he sent his only begotten son to die for you. Washiya ubukhosi, washiya the angelic host, the angelic the heavens, the angels. Khona igama engilifunayo, khona igama engilifunayo, yeah, khona the regiments, nali gama, like ingelosi zonke zashiya, washiya yonke leyo nto leyo, weza wayozalelwa emkhombeni wesikhomo. Akazalelwanga ngisho nase-Eden Gardens, so that he dies for you. There is no greater love you'll ever achieve than that. I'm here to remind you that God loves you, that uNkulunkulu uyakuthanda, and uthando lakhe ungalikhompare nalolo olufilayo namhlanje. Liyalifila, kusasa awulifili, lukhona, alukho. Uncishwe imali esikole, uncishwe ukuthi ubufuna iNike, ingane yami wangayithola ngoDisemba, like ubaba wasekhaya ubufuna ukushintsha ifriji, wangakunikeza imali yefriji. Oh, like ungalimeasure ngalokho, because ubaba wasekhaya akakufelanga, umama akakufelanga, ubaba akakufelanga, ugogo akakufelanga, uyena kuphela owafa efela izono zethu so that you and I can be free. Let me see what I can salvage in the few minutes. Ngiyazi umkami uthi suqedile manje, ungabusaqhubeka, but I just want to check. There are five points engiwanikeze. So sengikhulumile nge-context. Asishiye konke lokho. Asiye to the five points, mamcebe khulu. So number one, grace teaches us by creating a new inner capacity. Asihlale nje ku-one. Grace teaches us by creating a new inner capacity. Yazi kunezinye izinto, bazalwane. God spoke to me a lot about this year in respect to me and my family. And he said, ezinye izinto ubungakafinyeleli kuzona because bengisakha wena. Kunezinye izinto esingafinyeleli kuzona ngoba uNkulunkulu usakha wena. Manje inkinga, wena awufuni ukwakheka. Ufana nomhlabathi onjani, bazalwane? Osendleleni. uNkulunkulu is ready. In fact, God is waiting for you to change. uNkulunkulu ulinde wena. Uthe kumina, I spoke to you ngo-2011 about certain things, but azikafinyeleli kuwena ngoba bengisakufundisa a lot, but because you are a slow learner. Niyangizwa, bazalwane? Because you are a slow learner, it took you 15 years to get to where bengifuna ube khona mina 15 years ago. So I'm asking you kule nyaka lo ezisiqala ukuthi uvule inhliziyo yakho ukuthi umusa kaNkulunkulu kushintshe. Because uma ungamdedeli uNkulunkulu ukuthi akushintshe, you will keep on blaming God, kanti uNkulunkulu is waiting for you to change so that he can begin to work in your life. I've wasted 15 years. I know it's easy to say, No, it's been a process." Lalela, I'm blaming myself for not listening to God 15 years ago or 13 years ago or 12 years ago. Angifuni ukuthi ngizivikele. Ngisebenzise defense. Umuntu oyinkinga bekuyimina. Ingakho bengingakwazi ukureceive izinto uNkulunkulu abekade ngibekele zona. I am now ready for the next level after uNkulunkulu spoke to me clearly and said, "Now usufikile lapho. You are now entering a new phase. But now allow God to change you. Allow God to transform you. Allow grace to teach you. Allow God to create a new inner capacity kulo nyaka kuwena. Kulo nyaka, our biggest prayer should be, 'Lord, change me.'" Our biggest prayer ku-2025 ayithi, "Nkosi, shintsha mina, guqula mina ukuze ngikwazi ngibe aligned with your will and your ways, ngibe aligned with intando yakho." Kulo 2026, bazalwane, ake our biggest prayer ithi, "Nkosi, I know ukuthi kunezinto ezinkulu ongibekele zona, kodwa shintsha mina, ungilungiselele mina so that I can have i-capacity to receive lezo zinto. Susa anything engalungile ezoba ameva, ngoba ameva, they compete with the seed." Bazalwane, ake sishintshe ku-2026. Ake singablame uNkulunkulu ku-2026. Ake siyilungisele thina iy'nhliziyo zethu. Lord, create in me a new heart so that I can receive that which you have for me. 2026, ake kushintshe umuntu ongaphakathi, ake kushintshe thina bazalwane, ake kushintshe ingqondo zethu, ake sishintshe ukwenza, because if we are not transformed, nangonyaka ozayo uzosablame uNkulunkulu, ngise, "Nkosi, where are you?" God is waiting on you. Let's be transformed. So grace teaching us, isifundisa ngo-create a new inner capacity. Owesifazane uthi, "Prophet, nginenkinga, indoda yami ihambile, ingishiye ey'kweletini." Uthi umprofethi, "Yini onayo?" Uthi, "No, nginamafutha." Uthi-ke, "Kulungile, hamba oboleka ama-containers." Capacity. Amafutha ngaba khona, ngaba khona umprofethi, kodwa makungekho capacity yama-containers, there'll never be oil to sell to settle the debt. If there is no capacity, there will never be the blessings, because you have not created. Angithi uNkulunkulu sekunikezile isibusiso, usekubusisile, you blessed wena, but uNkulunkulu selinde wena-ke manje ushintshe, because ezinye zezibusiso, bazalwane, athi ngitshele, uma ngase abaningi bethu uNkulunkulu akupho R10 million, will never see you. Uzophakama so much. So uNkulunkulu usalungisa wena to prepare you for R10 million afuna ukunikeza wona. I don't know manje if God had given me what he's going to give me this year, if wayinikeze 10 years ago, noma ngabe nisangibona ingila. Nikhona, bazalwane? I don't know, angazi. I don't even know uma ngithola ama-inboxes of osibanibani nosibanibani. Nikhona, bazalwane? Whether bengizokwazi ukuwahandlisha yini. I'm being honest. I don't know. But now I know. I've created capacity. So in other words, la kumina ngaphakathi sengingafika no Beyonce. Awu nikhona. All the little things uthini manje? All the little things uthini? Oh, all the single ladies azodansa kanje. Sovele ngithi mkama umbuke lo wenzani. Why? Capacity has been built. So I'm just giving you an example. I don't know. So namhlanje ngifuna ukuchallenge. Go and check. Whether une capacity yokureceive izinto zikaNkulunkulu akubekele zona. And God has spoken to a lot of you. But the problem akuyena uNkulunkulu. Wena okudinga ubuild capacity. Ngizohlala kuleli kuphela ngiwashiya manje. I think seningizwile bazalwane. So kulo nyaka unyaka ukuthi samkele ukuthi uNkulunkulu asishide. Samkele uNkulunkulu ukuthi asifundise into ezintsha. Samkele uNkulunkulu ukuthi simcele futhi seyinkosi ngikhombise la ngenzi kahle khona. Not because of condemnation. You've got to be careful unga operate with condemnation. Asicela ukuxolelwa ngoba sesaxolelwa already. Asiceli, so you don't go there as a sinner. You are not a sinner, you are righteous. I need to fix that one quickly. You are not going there as a sinner, you are the righteousness of God, you are righteous. Nkosi, I am righteous. Susa anything engangenza ukuthi ku-2026 ngingamkeli izinto ongibekele zona ngempilo yami. Can you see the difference, bazalwane? So, Nkosi, ngakhe, build me for yourself. Build me for your glory. Build me so that yabona if I were to give you an example, manje uma ngithola imali angisaspend u-10%, sengispend u-34% wento engiyakuNkulunkulu. Ngiyazi abaningi bastruglisha ngo-10%. You will uma usastruglisha ngo-2%, you're even worse. It's okay, it doesn't matter. I'm not here to condemn you. Ngizama ukuvezela ukuthi I'm at a level where God is now saying, yabona ke nawo mpintshi yami, mina nawe sesikwenye level. Because sengiyiprovile kuyena, angidingi ukuyiprova. Khona bazalwane, I just don't need to prove myself. So wena usahlulwa ukuziprove, angifuni ukukhuluma ngathi ngikhuluma ngomnikelo, but ngifuna usahlulwa kuyiprova ngo-1%. Yazi nje, I'm sure uma uqala unyaka ukuthi yazi inkosi ngifuna ukunikela ngo-1% nje this year, okungenani nje 1%, 1% noma u-2%, hayi, it's okay. Start where you can start. I'm not here to talk about umnikelo, but ngifuna ukukhombisa ukuthi ngize ngifike ku-34%, ngifike hayi ngoba ngifuna uNkulunkulu enze anything new. I kept on saying thank you, ngilonginikela nginikela. Ngelinye ilanga nje I got the prompting, the Holy Spirit said, "No, take it to 34%." Nga how uthe ngoDecember wangitshela ukuthi, "Now we are ready for the next level." The whole of last year I was benginikela nge-34% the whole of last year. Bevele kuqhamuka idingo Scottsville, kuqhamuka idingo Margate, zile ziqhamuka nje, oh okay, oh okay, oh okay, nginganakile. Mangibuka, hayibo, ngampela le mali le i-range between 32 and 36% on a month to month basis of my income. It's not like I was saying now it's 34% I'm budgeting. Kuthiwa ayi kushoda imali yesiScottsville. Oh, it's okay. 4000. Oh, okay. Kushoda. Oh. Am I talking to the right church? It's not, I'm not here, I'm not saying build capacity yokunikela, ukunikela it's your decision ekuhlangene nami. Engifuna uku-understand is ukuthi there are certain levels where God takes us. Afuna siye kuyona, but abantu abaresistayo bani? So we keep on resisting. Resisting. Why do we resist? Because of fear. Fear isenze si resist and then we are unable to build capacity. God loves you. Thank you. Not gonna do another.